Zeko i Miško putuju na more. Jednog toplog ljetnog jutra Zeko je sjedio ispred svoje kućice i zamišljeno promatrao obzor. Maštao je o plavom moru, mekanom pijesku i slanom zraku. Kako bi bilo lijepo otići na more, uzdahnuo je. U tom trenutku pojavio se Miško, noseći mali ruksak na leđima. Dobro jutro, Zeko. Znaš li da danas sa šumske stanice kreće vlak sve do mora? Rekao je uzbuđeno. Zekove uši skočiše od veselja. Stvarno? Pa to zvuči nevjerojatno. Hajde, idemo odmah. Brzo su spakirali svoje stvari. Zeko je ponio ručnik i slamnati šešir, a Miško je uzeo malu torbu s grickalicama i sokićima. Požurili su prema željezničkoj stanici gdje ih je već čekao crveni vlak s velikim prozorima. Kada su se ukrcali, pronašli su mjesta odmah blizu prozora, tako da mogu gledati van. Vlak je zatim veselo zazviždao i polako krenuo. Dok su putovali kroz šumu, gledali su zelene krošnje, livade pune cvijeća i rijeke koje su svjetlucale na suncu. Gledaj, Zeko, pogledaj one visoke planine, uzviknuo je Miško, pokazivajući prema dalekim vrhovima. Vidi, imaju snijega na vrhu, iako je ljeto, dodao je Zeko zadivljeno. Dok je vlak jurio dalje, prošli su kroz tamni tunel. Uaa, gdje smo? Nasmijao se Miško kad su oko njih zavladali mrak i samo su svjetla mala svjetla u vlaku. Kad su konačno izašli iz tunela, pred njima se ukazalo veliko plavo more koje je blještalo pod suncem. Stigli smo, povikao je Zeko radosno. Vlak se zaustavio, a njih dvojica odmah su potrčala prema plaži. Bosonogi su trčali po toplom pijesku i veselo su skakali u pličaku. Prskali su se, ronili i tražili školjke. A onda su odlučili izgraditi najveću kulu od pijeska. Zeko je gradio zidove, dok ih je Miško ukrašavao školjkicama koje su pronašli. Ovo je definitivno najljepša kula od pijeska, viknuo je Zeko. A bome i najveća, dodao je Miško. Nakon naporne gradnje i igre u pijesku, sjeli su pod veliki suncobran da malo odmore. Grickali su kekse i pili sokiće koje su ponijeli, dok su slušali zvukove valova i gledali u veliko plavo more. Ovo je najbolji izlet ikad, rekao je Zeko, naslanjajući se na ručnik. Idući put mogli bi brodom, nasmijao se Miško. Složili su se da će imati još puno avantura zajedno, ali za sada su jednostavno uživali u sunčanom danu na moru. A sada, draga djeco, brzo na spavanac. Laku noć!